Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, selamat hari Minggu Madihita Salutna. Huriani Tuhata, sadareun imam minggu pasapul pituhon dong trintatis, do tema manjamitahon baritana ulis yang nasaroha. Adorang sotapuka permiota di manungguton tapasonang marohata, martang yang naho mahita di bagasan rohatabi. Huriani tuata tapuka permingota rapta puji tuata mari TED sian buku nomor 17 ayat sada 1 tolu.
mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tung palangit tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabi hapistaran sian debata tuhita, gabi hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham di hami, aidang tarbahen hami membahen manang aha molosoho dongan nami. Dibaheni, salai hon madi hami roha banua gijang, asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saya dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Mari hiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hon hamuma patik ni dibata di minggu ta saderion ima sian panurat Heber bidul 10 ayat 10. Alai unang malupa hamu membahen adenggan dohot mangulahon asine roha ai di halomon debatado akapelean nasongoni ido sahatna atong ramangido gogo mahi tatu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, laho mangulahon na hombar patikmi. Amin.
Topoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan bahasa doho jala ro di saliling na doa siniroham, saya marpamuati maroham di hajaton nami, jala saya unang be ingot akka dosa nami, ay jojo dohami mardosa mardarepon doho, jala jojo doh sungguli hami rimasmu marite sian pengalausan nami di hatam ali Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pengalausan nami, unang alang asini roham, saya uru pimahami, ho ali Tuhan di bata hatuan nami, palua kami, jala sesa sulusan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni dibata taringot wasan dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nungga pola hupasisi aka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulang maho tuau. Ay au dos paluaho. Jaha sangapon madi dibata na digijang. Amen. Yeah.
hata ni dibata turpu di minggu ta ima nata surat sian buku panurang Daniel bidutolu mamuka sian ayat 10 1 tajahama secara bargati sorik di ayat perpudi rap hitam manjasa dungi piri-pirion jalam muruk situtuma si Nebukadnesar mandokon ikon buanon si Sadrak si Mesak do si Abednego tujolona jadi tarbuan ma natulu halaki tujolo ni rajai jadi Roma alus ni Sadrak si Mesak dot si Abednego mandok tu rajai ale Nebukadnesar dang pola alusan nami ho anggota ringot tu nani dokmi mololomo rohani debatan nabuin hami kapano nado hami siang undang-undangan napanganai dohot siang tanganmu ale Rabhita alai nang rumorohana ikon boton mudo ali raja nami nasool kami memilih tu akadebatamu mana marsoba tu gana-ganaan sere nang pinajongjong mi ima sahatna martua doakan natumangi hon hatani debata jalana umpeupsa amin. Hati dakon maha porsetai songon na di hati dakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumpalagi do tano au porsia di Yesus Kristus anak yang debata Jehovah na sadai imana tinubuhon si Maria nagab-gabian si Antoni Purbadia andorang suahabubuan ido tuata na tumaon na bernit di pauman silatus na mati terpajal do ibana dia hopuner silang na tuat benotoru dung tanom na mangulap mengolu diari patuluhon na manaik surgo dau hudul tusiamun di bata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tutanoon mangung halak na mengulu dot na mate au porsia di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dia san dosa do dia taina mandok mula mangulus sogot daging ni halak na mate doho dia nguluan na sudah amin.
Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 12 Oktober 2025. Pertanggengan Week. Patupan di Huriata ma pertanggengan Week hari Rabu 15 Oktober 2025 masuk pukul 10 siang WIB sada Week Duren Sawit. Di bagas ni keluarga Jenri Mula Hora Sinaga, Inang Purnama Teoria Boru Siaturi, Jalan Swadaya Raya nomor 24, RT 0305 Duren Sawit, Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu, Kayu Manis, di bagas ni keluarga Watas Simamora, Inang Resta Boru Siregar, Jalan Kelapa Lilin nomor 12A, RT 04 12, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur. Tolu, Wik Ramangusada, di bagas ni keluarga R. Natigor P. Siahaan, Inang Rustioria Borusi Tanggang, Jalan Kelapa Kuning Raya 4, Blok Sada nomor Sada, Manandi Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur. 4. Wik Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga D. Manulang, Inang Boru Pandiangan, Jalan Pisangan Lama Tolu, RT 05 12 nomor Sada, Kelurahan Pisangan Timur, Jakarta Timur. 5. Wik Kelapa Gading, di bagas ni keluarga Situa PGM Siregar, Inang Boru Simamora, Jalan Kelapa Sawit 2, DD 20 Sia, Kelapa Gading, Jakarta. Penghabisan Situa. Minggu 10 siang Oktober 2025 di permingguan pukul 10 di Patupa Huriata do penghabisan Situa tu Onopalak Naung Marsiajar Nasalilengon. 5. Sada CST Womsiter Sinaga Sian Wik Ramangusada, CST Malon Simangucong Wik Cipinang, CST Kartika Boru Gultom Wik Cipinang, CST Rosdiana Boru Panjaitan Wik Gangkana, CST Herianto Sinaga Wik Rawamangun Tegalan, CST Manaik Sibagariang Wik Pisangan Gading Raya. Rapat Pendeta Hatopan. Senin sahatu hari Jumat 27 sahatu 21 Oktober 2025 Patupama rapat Pendeta Hatopan maringanan di Sipoholon Pearaja Tarutung. Sude Panditata Parsidoho do di Rapoti. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Kobartu surat Kepala Departemen Marturia HKBP, Patupauma kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman. Jala Huriata HKBP Rawamangun gabe tuan rumah. Aka kegiatan Boima di Jaha di Hartastikting. Tim Biro Sending Departemen Marturia HKBP tinggal di Bagas Nirwasta Naolo Madjabui. Jalan mendaftar matu Situa Rosida Boru Siregar, Dohot Irmawati Boru Tabunan. Tabuan ma ditangi akta, jala tadukung ma kegiatan pelayanan misi pekabaran Injil, Biro Sending Departemen Marturia HKBP-on, Bae Sangap di Goarni Tuhatta. Minggu sadarion 12 Oktober 2025, adong debut panitia malam misi di Sude Permingguon di Jolo ni Ruang Lukas, Ima panorangion kegiatan malam misi dohot pendaftaran gabe tuan rumah tim Biro Sending. Tatangnya koma jala tadukung kegiatan pelayanan misi pekabaran Injil Biro Sending Departemen Marturia HKBP Ima nagabe salah satu tugas utama gereja. Bulan Diakonia. Bulan Diakonia HKBP Rawamangun nunga mardala dohot denggan. Maulatema di Sude ruas ni Huriata nadohot berpartisipasi dalam mendukung bulan Diakonia ni Huriata. Bulan musik HKBP Rawamangun 2025. Seksi musik Dewan Marturia Patupa bulan musik HKBP Rawamangun 2025 Marhite Patu Begehon musikalitas sian piga-piga negara
tongon na tarsura di Harotas Tikting. Informasi boima menghubungi Gita Pangaribuan. Rak mahita memuji Tuhata jala dohot berpartisipasi di bulan musik pasangap goar ni Tuhata. Tipul majaha Tikting adongdo panorangion sian marturia taringot tu bulan musik ni Huriata. Kunjungan remaja. Minggu sadarion 12 Oktober 2025 naik patupan ni Huriata do kunjungan remaja tu HKBP Sudirman Jakarta nani uluhon ni Padita John ni Rumah Horbo STH dohot Dewan Kononia madohoti ibadah minggu umum pukul 8.30 jala di patupa do penampilan tortor dohot patu begehon pujian marhitekor sipul parbingungan di patupa do sesi ramatama do peserta 50 halak. Pemusik sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun manugihon ruas ni Huriata HKBP Rawamangun na ulu gabe pelayan musik di parminggua sekolah minggu do syarat boima dijaha di Harotas Tikting. Pendaftaran do informasi boima menghubungi Jessica Boru Tambunan do Nella Boru Tarihoran. Pelatihan Dirijen KOR. Kobar tu peningkatan pakubasion padon suara wik dohut kategorial, seksi musik rap dohut seksi pendidikan, patupahon pelatihan dirigen kor dohut vokal. Kegiatan di Patupa 5 kali pertemuan, jala mulatama tanggal 10 Oktober 2025 di Gedung Sinantam, dohut persyaratan boima dijaha di Harotas Tikting. Pendaftaran pinomat Kamis 10 Oktober 2025. Jala boima menghubungi Mas Tarina Boru Hutajulu dohot Yulisia Boru Siahaan. Kunjungan Lapas Cipinang. Seksi sending Marturia HKBP Rawamangun Kamis 10 Oktober 2025 pukul siawib Patupa pelayanan ibadah gereja Petrus di Lapas kelas 1 Cipinang. Pembersihan dinding marmer dohot altar gereja. Kobar tu program gerejata imalaho padenggaton marmer tembok, marmer altar, silang dohot tulisan digijang ni silang, dohoton kuda kami ma ruas HKBP Rawamangun na memiliki keahlian dohot berpengalaman laho patupahoni. Boima pasahaton penawaran selambat-lambatnya Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 pukul 20.50 siawib. Aka syarat doh tetuon boima dijaha di Harotas Tikting. Penawaran asa di email matu purchasing@hkbprawamangun.id. Pelihat tahun 2025. Kobar tu pelaksanaan program do anggara tahun 2025. Pelihat tahun do gabe sumber pemasukan ni garejata. Alani disesuai ma tu sudah ruas ni Huriata. Ala nunga masuk kita tu bulan Oktober 2025 asa dipasahak ma pelihat tahun na. Pelihat tahun boima dipasahak langsung tu bendahara manang tu staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening Huria Jalabui do dipasahat melalui Situawik. Program do anggaran HKBP Rawamangun bui mardala dohot denggan ala partisipasi dohot dukungan sian sude ruas ni Huriata. Tikting naeng marbagas. Tiktik parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagasom ma Jordan Sibarani ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kayu Putih Kapling Polri, anak ni Amata, Janter Sibarani, Tubu ni Nata, Reine Ance Naudur Boru Dairi, Dohot Orwana, Febrina Rebecca Boru Parhusip, Boru ni Amata, Budiman Parhusip, Tubu ni Nata, Anita Sodang Hasiholan Boru Lumban Raja. Pamasuk-masukan hari Sabtu sada November 2025
di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. Tuhatama nama masu-masu parsaripeona sida gabe parsaripeona denggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Jumat 10 Oktober 2025 nunga jumolo moding sahalak ina Dahlia Boru Pardede umur 65 tahun kinabaluhon ni amata Hoddin Tambunan alamat Jalan Tembok nomor 52 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Kampung Ambon. Rencana tuudean hari Senin 10 Oktober 2025 di TPU Sentosa Memorial Park Karawang. Tuhatama nama ngaliho gogo doho pangapulion di keluarga nati nadikon. Pelea dohot aka urut ni boa-boa tajahama di hartas tikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama aka berita masa dohot ulaun aka sipato pauta bayan sangap di guarna. Tongoni matikting di huriatta minggu sadarion. Shalom, Horas Madita, mewakili Dewan Marturia, ujahahon ma kegiatan Dewan Marturia di bulanon, adong 2 bulan musik, dohot, dending. Adalah ujahahon dalam acara bulan musik yang kita rayakan setiap tahun, tepatnya di bulan Oktober. Adapun acara bulan musik kita laksanakan dengan mengusung tema segala bangsa memuji Tuhan yang dikutip dalam dari Roma 15 ayat 11. Pujilah Tuhan hai kamu semua bangsa-bangsa dan biarlah segala suku bangsa memuji Dia. Perayaan ini menjadi momen yang tepat bagi kita untuk melestarikan budaya dan menjalin keharmonisan ragam budaya lintas bangsa dan negara lain dalam bentuk warna alat musik. Tahun ini Dewan Marturia melalui seksi musik bertemakan musik mancanegara, di mana tahun lalu kita boleh merayakan dalam musik Nusantara. Dan dalam rangkaiannya diiringi dengan kanturia yang diwakilkan dari personel WIG dari gereja kita, serta diiringi musik mancanegara antara lain adalah minggu lalu di minggu pertama diiringi alat musik tradisional Cina, yaitu alat musik disi, guseng, dan erhu. Pada minggu kedua, pada minggu ini diiringi musik dari negara Afrika, alat musiknya adalah konga dan perkusi. Minggu ketiga dari negara Afrika berupa alat musik banjo dan string. Yang keempat mewakili negara kita tanah air Indonesia dari suku Batak pada pukul 6, mewakili Angkola pukul 10 Toba, pukul 10 Tolu Sibalungun, 10 Karo, dan pukul 10 Sia Pakpak. Acara ini merupakan bagian dari Marturia mengingatkan kita bahwa semua adalah utusan Kristus. Mari kita tidak hanya datang ke gereja, tetapi juga membawa sukacita Injil ke rumah, pekerjaan, dan lingkungan sekitar kita. Untuk itu, kiranya melalui Dewan Marturia pada bulan musik saat ini boleh menjadi berkat bagi kita semua. Yang kedua adalah informasi tentang Biro Sending Departemen Marturia HKBP. Pelayanan Marturia dalam bidang pekabaran Injil atau misi adalah salah satu panggilan utama gereja
untuk menghadirkan kasih Tuhan bagi semua orang, termasuk di daerah pelosok dan pedalaman serta negara lain. Begitu, Dewan Sending HKBP Rawamangun bermaksud mengadakan sosialisasi pelayanan pekabaran Injil Biro Sending Departemen Marturia HKBP yang akan dilaksanakan pada tanggal 13 sampai dengan tanggal 18 November 2025, di mana waktu pelaksanaan sesuai dengan surat dari permohonan Kepala Departemen Marturia HKBP Pusat kepada kita HKBP Rawamangun. Acara ini dimintakan agar HKBP Rawamangun menjadi panitia pelaksana acara ini. Tujuan kegiatan adalah pertama, menyebarluaskan informasi kepada jemaat. Pelayanan misi sending dilakukan di daerah pedalaman dan negara lain. Kedua, pembinaan bagi anggota pelayanan di bawah Dewan Marturia HKBP Rawamangun dan interaksi langsung dan koordinasi dengan tim Biro Sending HKBP. Yang ketiga adalah menampilkan kekayaan budaya dan talenta seni jemaat dan tim misionaris sebagai sarana pelayanan. Kami mengajak peran serta dan meminta kesediaan Amang Inang dengan menjadi tuan rumah untuk tempat menginap tim Biro Sending Departemen Marturia HKBP, pelayan sending dari berbagai daerah, sebanyak 36 orang, akan melakukan pelayanan di HKBP Rawamangun selama 6 hari, dari tanggal 13 sampai tanggal 18 November, dan tinggal di rumah jemaat. Maka dengan ini, Seksi Sending Dewan Marturia membuka pendaftaran kepada setiap jemaat HKBP Rawamangun yang membuka hatinya untuk memberikan tempat tinggal kepada para pelayan sending tersebut dengan cara satu, mendaftar langsung kepada Sintua Wek masing-masing. Yang kedua, mendaftar dengan mengisi link di pengumuman warta. Terdapat stand booth di depan ruang Lukas HKBP Rawamangun, di mana Amang dan Inang dapat menanyakan informasi langsung kegiatan ini dan dapat juga mendaftarkan diri untuk menjadi tuan rumah tim Biro Sending HKBP. Tadi sudah ditayangkan slide mengenai Biro Sending, kiranya semua menjadi berkat dan kemuliaan nama Tuhan. Amin.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion dohot na mengikuti parmingguon melalui live streaming manang di dia pehita amanginang barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion imanan yenet sian hata ni debata tabuka ma bibilta sian rom bidusada mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 15 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut madok mauliate au jumulo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudihamu ala tuliat portibiondo tarbarita hapor siaon muna dang masa diau marningot hamu ia sitidangiku debatado nahuoloi di bagasan todiku dina hubaritahon anak nai totongdo hupangido diaka tangiaku anggiat tung manang adigan pelomoni rohani debata pati urhon dalaku manopot hamu ay masihol doau mernida hamu anggiat tung tarlehon au tuhamu deba silehon-lehon partodion patoguhon rohamuna odo tahe naeng dapotan hiras ni roha nang au sian hamu hinorhon ni hapor siaot tabe alai naeng maboton muna akadongan nang jujud ditahi rohaku manopot hamu asa marparbue au nang dihamu songon nadia kabangso na lebani alai tersabat doau rasi rasa nuaing namarutang doau di halagorik nang di bangso na leban diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha dibaheni usakap sian rohaku majamitahon barita naulii nang dihamu dihuta rom ido sahat ni turpukta huriani tuhata namarpungu di bagasan tikion pasti dohita amanginang hea makilala ima pakilalaan nama sihol yakinau hita napungudi son pasti tidak ada yang tidak pernah merindukan seseorang boido hita masihol amanginang tua kaya nakota nadau sian hita diluat nadau boido hita masihol tuna tua-tua tanah mungkin mangulu dope di bona pasogit manang na mungkin masihol hita tuna tua-tua ta nang parjolo dialap tuhata boido hita masihol amang dohot inang ima tu dongata tiki met-met hita dongata sapar meaman jalaboy do hita masihol tuak kadongata ima dongan sasi kolata ido banda godang sonari grup ate AKWA alumni SD SMP SLTA perguruan tinggi
budekian asing dope perkelasmu se gok handpotai borat ala ni gudang ni WA group jala somalna amang dohot inang molo masihol hita tu sasahalak pasti kita mengingat sesuatu yang baik, sesuatu nadinggan nabi nahenna, sesuatu nadinggan mungkin nadi patupana di bagasan parsaurattai. Somalna nadinggani do mabay sihol rohata. Molo akan asodenggan. Jangankan merindukan, mengingat itu pun kita tidak suka. Dang lomoro hatta marningoti. Alai setawak kabarita na dinggando na tahasihuli di bagasan ngeluta bahkan dalam perjumpaan kita. Asalos ido amang dohot inang nataida di bagasan turpuk jamita di bagasan sadarion. Songo dia sihol ni rohani apostel Paulus lahu pajupang dohot ruas di Uria na adong di Rom. Yang ketika itu Rasul Paulus sedang di dalam penjara. Diingot ibana, dibege ibana. Barita nadinggani ido naking didok det waluya mang dohot inang mauliate au jumulo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu ala tu liat portibiondo terbarita ha porsiaun muna tiba nai ruas ni huria na di Romon. Tapi sedang di bagasan parukilon do nasida. Di bagasan pangaleleon nasida ala ni panggonggomi rum. Alai luar biasa doha porsion nasida amang dohot inang bahkan terbarita di dok nakanin. Ima tuliat portibion. Terbarita tuliat portibion. Alanido amang dohot inang marbege baritai nakanin ha porsiaun nasida yang sungguh luar biasa. Mereka bertahan dalam imannya di dalam Yesus Kristus walaupun mereka diancam antara hidup dan mati oleh Kaisar Nero. Jala di parsihohoton naido terbarita ima barita parsihohoton ni ha porsiaun nasida. Tapi sementara apostel Paulus dakiado pe pajupang doho ruas ni Huria na adong di Romi. Alai songonima ima kerinduan ni ibana songo dia do tutu aka ruas aka halak Kristen na adong di Romon. Songoni luar biasa ni ha porsiaun nasida. Sehingga dia merindukan untuk berjumpa dengan mereka. Idoban na dibayan judul ni turputa di bibeltai. Amang doho inang molotabuan bibelta. Dibayan do disi sihol ni rohana manopot Huria Rom. Asa udo na parjolo amang dohot inang marhite barita nauli na tabege sian hata ni debata di bagasan sadarion. Barita nadinggan na dia mah nabuy tapabuah nabuy mungkin dibagi halak barita taringo tuha porsyauta odo na naeng dohonon na amang dohot inang so tunggabi sebalik na inang padita amang padita ay dung pidah hamuda basyar rawangun ay boto hamudo na masa nina ayah na masa ay mada akapunguan inay
bahwa namar tokari ni na setabi nang da kamu contoh don example ate bahwa namar tokari merbedai nah ay bigi hamudo ay dung pidda amang padita ida ba basoy nama akaparhaladui dang sadabe rohana dakola kamu amang do inang merasa miris mendengarkannya, merasa sedih mendengarkannya. Kami merasa sedih jika itu kami dengar. Alai molo di begitu barita luar biasa ruas di Huria HKBP Rawamangun do sudia kaparhaladona marsi lehonan roha marsi urupan marsi tangyangan saling mendukung satu dengan yang lain dan luar biasa kemajuan HKBP Rawamangun. Ido na naing begiun ni torop halak torop jolma molodung denggan salilingon di begi lam denggan manian. Jala molo memang berita taringot Rawamangun luar biasa doate. Jadi naking diwartahok kan. Jadi molo di BG Rosian Jakarta hamip akka padita rapo padita sian Rawamangun bah parpungumatong kan akana saliting sa Jakarta nina Rawamangun muse badi pesan matong mie goreng di pesan ma bakmion di pesan ma kopi susuon dungi laubi maon tole mada Rawamangun mababayar nila. Ido mang. Berita ni Rawamangun luar biasa do. Pitur tinggal hono na Rawamangun mababayar dah. Jadi tur melubo-lubo do tarotto molo diwajak tu sama jo hitaminum nina ahama nang namason tur naroha do. Ayo pateri. Adong istirahat pagi, adong istirahat botare sahat tu borngin. Ay molo marapot kan di istirahat na sekalian reuni do iba beta tusan lau hita tuba mia hado teh nait darutungi bahagia do teh tusama jo hita na agujo ahaman yang namason tor naroha do Rawamangun majo pitorin na ima berita na denggani amang do inang molo tung denggan salilingon naing masongonin enggan na jalaido barita honon nami memang tohodo songona di bagasan pikiran munai do ramunai memang hebat-hebat ruas Rawamangun ido do honon nami songon ima nabi negeni apostel Paulus dison sehingga orang merindukan tersungut dia mana yang Rawamangun nina kan ido naro naking misi sending tuhita kan marturia karena mendengar berita itu. Ya, Rawamangun itu adalah luar biasa jemaatnya dan parhaladonya. Amin. Iya. Jala odo neng patuduhonota amang doho inang. Di pelayanan tapakobasyota anon marhite misi sending HKBP nani uluhon ni ima kepala departemen marturia amang Padita Bernard Manik yang dulunya preses HKBP DKI Jakarta ya. Nah, ngadititiko naking isi mahita amang do inang bersedia memberikan rumah kita menjadi tempat penginapan mereka. Asa berita na dinggani musibonon nasida tu tempat pelayanan na di sending. Aya dong do dakya tu Jakarta. Dakya mar pesawat do pe ido amang do inang. Ay di pedalaman do di engganoan di dia do petahe. Ya banyak amang inang. Jadi hurasa holan yang berangkat talakian no tanggal 10 tulu ngamar nipi-nipion membayangkan sungod dia do Rawamangunon, sungod dia do Jakartaon ninda kan. Lapatan na sotong kecewa het nasida teh. Nah, sotong kecewa nasida. Alay tapatu pama imanaking barita na denggan na binege nasidai. Asai buanon na tu tempat pelayanan nasida muse. Napaduahon ahado nang idaw tamarhite barita na ulion ima bohado hita
hita marningot laos tumangyakon dongan. Songon hataridaan ni denggan ni parsaurata dihapor syota di bagasan Kristus Yesus denggan dohita rak marningot be dia kadongata huhut tumangyakon asamanahan nasida dihapor suhon di sitaonon di parukilon bahkan di lasniroha nasida namasa di bagasan ngolu nasida. Asa huhut margogo nasida manguruti pakobasion jala marsiurupan. Alanido amang do inang ingot ma akadongata na di bagasan sitaononi. Ingot madongata na di bagasan parukiloni. Ingot dongata na di bagasan lasniruha sonari jalatangyakon nasida. Ido naking didok di ayat sia dok 10 dang masadiaw marningot tamu. Ia sitidangiku debatado nahuoloi di bagasan todiku di nahubaritahon anak nai. Totong dohu pangido dia katangiaku anggiatung manang adigan pelomoni rohani debata patiurhon dalaku manopot hamu. Ditanyakon Apostel Paulus do imaruas ni huria na di bagasan pangalilion di bagasan parukiloni. Jalan aing ditopot ibana tuhu tarom. Ali tersabat do piaunin na. Adong do piak kahambatan, adong do pi halangan. Tapi dia dalam doanya selalu berdoa untuk jemaat yang ada di Rom. Di bagasan sitaonon na. Los ido amang doh inang dihita di bagasan tikyon unang say marningot akahahurangan idongan nama baik kita lupa manang dang tubuh roha tumangyak kondongane unang akan suding gani ingo ate amang do inang ya sehingga kita mengingat hal-hal yang tidak baik dang tubuh roha tamanang yakon ibana ingo makana denggan unang lupa si patahi tajol mati amang do inang 10 na denggan di bait dongan sada kesalahan na salaido di pabua-bua na denggan ni daong ay boto hodo songono de songonon habi na denggan dang ipabua ibana sai maturus bigi ju berita konin na songono de songonon berita ho ju na denggan ni taringo tu ibana mago na denggan 10 siya na ding gani naking mago di bahin sada yang mungkin kekurangannya ya. Edang sudah hita sikop ka namang inang, dang sempurna hita kan, ya. Adong doha hurangata, adong doha galiota. Dan juga saudara-saudara kita, teman kita juga seperti itu. Ale unang ma paingot-ingoti. Unang akan nasuding gani di pabua-bua, ale na ding gani ma di pabua. Jala unang las rohatta molo marukila kadongata gabi mertua ni hita ya mertua ni taboto te amang do inang tua ni mak ninda hita te alay tangyakon manang molo marlas ni roha dongan unang gabi hona stres ido kan tetanggana mo nang tender ibana tetanggane mo nang tender ali ibana stres di jabuna wah dia te ibana marsahid dang doho marlas ni roha ibana songoni do amang do inang hita kana maraha maranggi akana berkeluarga molo dinggan ngulu ni haha anggitai sukses mereka kita harus bersuka cita kodohonot tado mau lihat ya Tuhan boy ibana songoni dang mangido pangurupion tuau acugari dang songoni ra ikon urup aku do ibana alay mau lihat mah bahkan dia mungkin bisa menolong orang lain ido dohonot tamang do inang jauhkan rasa iri hati jauhkan rasa cemburu tapi doakan dia selalu supaya semakin lebih baik lagi dan kita doakan orang-orang yang dalam pergumulan supaya mereka kuat dalam iman pengharapannya los ido amang dohot inang molotaida penguatan ketika kita datang mungkin dengan pelayanan diakoni sosial ate
Kan ido naking marningot jala tumangnya kondongan. Rohi tamanopot nasida. Ya, sebenarnya uangnya itu tidak seberapa. Gudang durahepeng nate. Tapi kehadiran kita, sentuhan kita, touch yang kita lakukan bagi mereka, doa kita itu sangat menguatkan mereka. Alani amang doinang, udah ngadong namaila molo marsahi tita. Sudido jolo mahya marsahi ate. Dang si haila hono ni, si tangya kono do. Asa diurupi Tuhani hita mengadupi ima parsahitoni. Dan itulah kehadiran gereja kita, yaitu manompot ruas ni huriata, memberi penguatan bagi mereka dengan kehadiran kita. Las dorohamu tehe molo marsait tamu gudang nama nopot manangnya kok kamu ang doinang nangiria ni rumah sakit di belak sodong roate. Hape di sebelah kamar ni bayi segugu romano ate aci rohate amang la sodong doro marni go tau ni nahita dokan hape taida te tanggata keluar masuk da sida di jam besuk sero gudang-gudang hape tu hita dang ro. Nah ini amang do inang marsitopotan manangyakon ima songon na pinatupani Apostel Paulus jalan patuluhon ahana nang si dohonon na diso namang don inang sihol ni roha marsitopotan dalan marbarita nauli ya nang penian gudang doha maulon siadupan ni Apostel Paulus tapi dia senantiasa rindu ima marsigorgor ibana naking nang pajupang dohot dongan sahapor seaon ima naadong di huta Rom. Lasidot naking manggarar utang barita nauli. Ya manggarar utang dido saplo patikan. Namarutang doaw di halagurik nang dibangso na leban. Diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha. Doho dia saplima. Dibaheni usakap siyan nasa rohaku. Majamitahon barita nauli nang dihamu di huta Rom. Jala dia saplusada di dok. Ay masihol do haw marnida hamu anggiat tung tarbahenaw tu hamu deba silehon-lehon partodion patuguhon rohamuna imanakina marsitopotani marsitangyangani jala oddo di paingot hita mangdo inang marsitopotan dalan madjamitahon barita nauli ya sumalna mululensia ahan na maulaulin di lansia tahe check up tu rumah sakit ido kan laut rumah sakit sianian non rotu sermon ido kan sahak di jebon nom mabuka buku pajonok manang bibel ido kan nah ditiki di rumah sakit arcarita hamotong merberita nauli hamu disi ima daba soi nama haci nahuilala ali luar biasa do Tuhan idaba Tuhaku Yesus Kristus namun nang pe dang sawamo hita dohonom mude Tuhaku Yesus Kristus ekalas dorohani lansia saya dong mania dongan namar carita kan nah jadi memang merasa kesepian do ido banna dido akalan sia na tua-tua ta dak kolong berohani anakku tuawina hape dah sodong do tikini geleng nem bagi ba namar carita kan ido sajo sadari pe ido mar carita lansia saibana mina PBG onate dan tidak boleh diprotes. Ido tong dang boy proteso ni. Iya, iko begeon do. O ido, nadenggan. Olo nipe. As rohana. Dang pola menang dia do honotay. Olo karena amang inang itu juga ya ahadoi mabege tidak semua orang bisa mendengar ya. Ya. Aslani do amang do inang di bagasan namar sitopotani hita di sima hita naking mabaritahon barita nauli roa kapunguan ina parari Kamis marsermon ro punguan dia teheson Gloria marsermon tokin nainon ro sian ro mangun tegalan marsermon ate amang inang ate iya ro marsermon jadi mak kata hatai taringot tuhatani dewata marbarita nauli
Jalaon tugas dan tanggung jawab kita, dan bukan hanya tugas dan tanggung jawab orang percaya, tapi itu adalah panggilan kita memberitakan firman Tuhan, berita Injil. Ai wetong de utakku dinanaking kan dutang ni bena de molodang di baritahon barita nauli tumanangis pe ido ban naudok naking la so saugamo pe molo pajuk pak kamu manang di dia doh sadanai tahe akalan sia sonari terapi namakan berenang kan berenang di Ancol pabuhamu atong ngamang de inang dikina berenangi hamu hebat doda ba Tuhan Yesus ki mabahenau gabi songonon ay ngaw 70 tahun nau basehat doaone nang peterapi yaw 3 hari sa minggu nah hamu atong ate iya beritahu kamu itu adalah panggilan kita sebagai orang percaya songon nanidok ni Yesus di Matius 20 ayat 10 sia sarori 20 laho mahamu podai hamu mas saluhut bangso didi hamu nasida di bagasan guarni di bata ama anak dohotod di perbadia tugas dan panggilan kita los ido topik ni minggu ta ima mengajak kita di son mameritahon barita nauli sian roha dan bukan ternyata hanya verbal alai rohatai ya tapat dari dahon mai marhite sikap hidup kita pabahenata cara berpikir kita apa yang kita lakukan di tonga-tonga ni nguluta jalalam gude kita mabege barita nauli lam matoras mahitan yang dihapor syota te amang do inangate matoras sudah unang gabi murah merdadi dah olah so dibege tong hatana di punguan keluar sendiri sia grup tokin nai pangido muse masuk pamasuk pamuse bah ninate olan redam mo ni ate-ate nai ipangido masuk mo ate-ate na muse piri-pirion songon nebuka nezar di epistelik naking keluar sendiri bana muse ate dang songoni ate lamatoras dohita ya kita semakin banyak cobaan semakin banyak tantangan kita harus semakin kuat di dalam iman percaya kita jalahot mahita unang munggil ate unang munggil hita di bagasan haporsyota unang munggil hita di bagasan parsaurata alai tabaritahon ma ima barita nauli sian nasa rohata amin martang yang mahita Tuhan Jahoba di bata amanami moliate di pasat rohanami Tuhan dilasni rohanami di bagasan tikion ima dinaboy hay marpungu rosyen tongani bagas nami di parsauran nami di manogoton di parminggon nami Tuhan jalanunga hutang yok kami hatam marite-hite ima jamita di bagasan tikion ay ngoton hami ditugas tanggung jawab dohot panggilan nami songon halak Kristen hami Tuhan asa totong hami marsihohot di bagasan haporsion nami jala barita nadinggan ma di BG akka natorob sian parbue ni haporsion nami marhite pakation nami marhite cara berpikir nami marhite pangulaon nami marhite parsauran nami asupasu sudia karuas ni huriam sian namet-met nama godang satu nama tua dia kaparu kilonna dohot dilas ni rohana sida o mangurupi nasida Tuhan dohot dia karuas ni huriam natongon di bagasan parsahiton tuho pasat hami imaan ni borusyan turi kepin sinurat mauren rugun siregar siti bonur borusyan nipar nyonya sinaga boru hutagalung situa epi boru tambunan nyonya simamora boru stompul juniper simamora Rensus Tambunan, Nyonya Siregar boru papahan, Serepina boru nenggolan, Pitua siahaan, Situa BP Siregar, Nyonya Sinaga boru simbolon, Rumintang boru hutasoid, Nyonya Pandita Siburian boru sitompul, Matthew Manurung, Las Maria boru pancaitan, Nyonya Sintua Bisto hutauruk boru lumban tobing, Nyonya Tobing boru manik, Sorta Pagihutan si Hotang, Jackson papahan, Situa Epanggelis, Nyonya T Pasaribu boru sianipar, TP Simajuntak, Nyonya Paris si Majuntak boru sinaga, Hotman o Pangaribuan, Binsar si Haloho, si Tuaramin si Marmata, Nyonya si Hutagaul, KM si Hombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Nyonya Sarli boru Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Pasaribu, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Situa SP Hutasoid doho sudi na subuh hugari hami Tuhan
na dirawat di rumah sakit nang dibagas nabe di bagasan pengobatan, perawatan, pemulihan, lehon dinasida, ima, pos niroha, parsihohoton, hapor siaon, jalatotong makirim tuho, diha mamalung ni parsahiton, marhiti akka usaha na pinatupan ni keluarga na makaholongin nasida, doho dia kaulaw nami sa minggon, tuho pasat hami Tuhan, asat talutnya buy tarulau kami, rap dohot ho, hobar tulomoni roham, tarpuji magwarmu alaniasi dohot denggan dibasam, mangasahon goarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus mertangiak kami tuho. Amin. Tapuji matuhata marhite na maredde hita sian bukede onom ratus onoplonom ayat sada dohot ayat namangihut laos tapasahat mapeliata. Honayan opat jongjong mahita. Con
nyakon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus. Kupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo mega be uap na husus di jelum, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami pelianon, pati bulhon haracaunmu di tonga-tongani huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu taddahami godang ni selehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, se Roma harajaonmu, se saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, punak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Go